O gotna to belai wana masisa gotna. Omo hai gotna rokno omo hai gotna rok umani chaya. Tam male orwo miyawo bong ko chini sadra bisi chairman ni Niruddha Barmani nukhungo buma no mahinchane ke buma khitarka. O buma bo emon buma senamjak yakni senamjak yang senamjak nong khnable. Ang phai picture nukha ang nugruglia buma no ekdom tar bai khai bului nai abo belai khai abo danger buma haiji. Phati hangka obo o bin nukhungo simi deragala kham o otra elakani borok porjonto dera khamo omo hai শক্তিশালী বোমা omo phainai Radhapur thana rok phainai borokno information khaye Radhapur thana rok phainai o bomno borok tlangi thangka borok bodoita bo abo damage rok khainai ningkhana jeng wansuk laika omo haike jeng yakari khai to jeng unglagobo obo tini surung kha khana bo surung mano kono guarantee kri aboni bagi jeng Radhapur thana no janogiri kha jeng koyek jona thanginai aro kicha jeng kokma salainai omo haike jodi ungui no tongkhangkai omo jeng kono dino mabrigla jeng thana no jeng pressurize ma khlainai borok o je dusi je khlainai no kalpit no borok doti khai romnani ingthun naitugui romnani ingthun omo haike naitugui romi hangkai borok sahas barinai amsungno hambai sabo abo rok sabo rok na abo hai kono sondeho jonok abo hai rok sondeho to borok ni to sondeho tongnai sondeho mukto kebo tongmaya chini bo sondeho tongo jeng jefru khulukna nangna afrun khulukna haiji।